Kia ora, he kupu mihi ērā e rāngona ana ia rā i ngā hapori o te motu tae atu rā hoki ki ngā hapori o tāwāhi. Ā, koia hoki ko ngā kupu ka noho hei kupu ārahi i ngā mahi katoa i roto o Rotorua i te wā o te whakataetae ipu whutupōro o te ao. Kia ora! Proudly we say that. He kupu whakataki, he kupu aroha, hei whakamahana i te ngākau, te kaupapa ka whakatairangahia i ngā wā katoa. Kia ora is our genuine warm welcome, but it has many meanings, so it's something the that you can say like whether you are celebrating with friends, cheers, kia ora. 150 te kaute o ngā rā i āianei, E tae atu ai ki te wā o ngā whakataetae tuatahi, nā reira kua tīmata tonu te whakamahia o aua kupu. Kia ora! Kia ora! Kia ora! Kua neke atu i āianei te 150 tau, te iwi kāinga o Te Arawa, otirā o Rotorua, e manaaki tūruhi ana. Nā runga hoki i tērā ka tika, ehara ngā kupu kia ora i te mea tauhou. It's like a a branding This is who we are. Kia ora, welcome to Rotorua. I te papa waka rererangi o Rotorua kua tīmata kē te whakatauhia o te manuhiri tūārangi e te iwi kāinga me te aha, koia tēnei ko te tuatahi o ngā papa rererangi o te motu kia hautū i ēnei mahi. Everyone knows the, the bula, welcome to, welcome to Fiji, and we want to emulate the same thing. So it just rolls off everyone's tongue naturally, as it does for all of us now here in Rotorua. But a smile goes with it, and when people look at you, even a smile can break down the... Kia ora, darling. Welcome to Rotorua. Ka tika rā, he aha atu he kupu rangatira i tua atu i tērā o Kia ora. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.